No tere tulemast siia looduskaunisse kohta järve äärde. Jälle järjekordselt järv, kus ma pole varem käinud, aga vaatame üle, et äkki õnnestub siit ka siis täna midagi välja tõmmata. Kas või midagi pisikest, midagi suurt ei ole vaja, ahmeks ei tasu minna. Lähme vaatame järgi. Ma tegelikult netist lugesin ka, et ümber terve järve on kallas rada tallutud. Nii et siin ikka käiaks ilmselt oma jagu. Aga esmasel vaatlusel tundub, et väga palju on selliseid vette kukkunud puid kalda äärest. Ehk siis suure tõenäosusega on seda risu, millest see lant saab kinni jääda. Noh, siin tundub täitsa korralik spot olevat. Proovime. Sooja on 25 kraadi vähemalt auto järgi, aga täna on nagu vihmaga tulnud sen. Mulle tegelikult kõige rohkem meeldibki kalastada vihmaga. Ja selle mainin ka ära, et kõik see asi, mis ma siin räägin, ma räägin enda arvamusest, mitte seda, et ma nüüd kõike tean ja niimoodi. Ma räägin nii, kuidas mina tunnen ja mida minu kogemused ütlevad. Kalastamise juures ongi tegelikult see äge asi, et iga üks saab asjast omamoodi aru, on mingid oma teooriad ja oma praktikad. Ei ole nii, et kõik peavad ühte moodi tegema. Mingit liikumist veel küll märgata pole olnud. Praegu ei julge neid sügavamaid lante siin otsa panna. Tahan ikkagi suht pinna pealt tulla oma landiga. Arvan, et täna ma ei tee niimoodi, et ma väga kaua ühe koha peal olen. Ma proovin suhteliselt suure osa sellest järvest läbi teha ja liigun ringi. Võisk! Ai. Juba siruli. Palav on küll muidu, aga ma ei taha väga õhemalt ennast riidesse ka panna, sest viimane kord, kui ma nendel kahel Harjuma jõel käisin kalal, sealt teiselt ma tulin tagasi puugiga, kes oli juba sisse imenud. Väga ei tahaks enam. Vahepeal oli kellegi maja seal ees. Ma tean küll, et kallas rajalt võib minna, aga tal oli maja täitsa järve äärde ehitatud, et ikka päris läbi hoovi ei taha kõndida kellelgi. Tulin väikse kaarekesega. Mõtlesin, et ma lülitun nüüd vahel suurele pöörlevale üle. Eelmine kord meeldis loopida, et taab see kord ka proovida. See on siis number 4, mitte 3. Ja näeb välja selline. Väga ilus värvi kamma on. Mulle üldse sõike hõbedane ja sinisega väga meeldib. Kujuta ette, kui sügav see järv üldse on. Siia ma saan astuda. Ops. Tundub nagu läheks järsud sügavaks. Hoian millestki kinni enne kui ma astu. Oi. Siin on nagu ikka väga mudane põhi on. Ma ei hakka minema, siin on liiga sügav. Liiga sügav. Siis jääme kalda peal. Vähemalt see jala märjaks, mul on nii palav, et nüüd on hulka parem olla vähemalt sellel jala. No vaatame, kas pöörlevad, see tuleb midagi. Siin on ikka... See on nagu täiesti metsajärv. Keeruline on mööda kallast kõndida, et põhimõtteliselt on juba targem jõekale minna, enne kui siia võibolla tulla. Ise ma pole muidugi jõekal kunagi käinud. Ja ei ole veel mahti saanud minna, aga kunagi teen ära kindlasti. Kaamerasse ei jäänud, aga seal puude juures jõhker litter käis. Ma ei tea, see oli kas väga suur aug või see võis olla ka kobras. See oli ikka väga tugev. Täpselt seal palkide vahel ka. Siin liiga palju puid, ma ei saa isegi minna sinna viskama vist. Ei ole nende pöörlevate loopimises üldse osav.
Nad on nii kerged ja lendavad täiesti teistmoodi. Oleks, et seda puud ei oleks siin ees, siis me saaks saata sinna glideri kasvõi. Aga ristile puu küll ei maksa visata. No. Okei, kutid, läheb rabala maks rapp otsa. Siis kui ma selle ossin, siis ma mäletan pakendi peale oli kirjas Designed for extra long shots. No nüüd on see aeg, kus tuleb see ära proovida. Sest ma tahan saata sinna. Ja selle töö sügavus on ka seal kuskil alla meetri, vist oli kuni 0,8 meetrit. Ehk siis ta ei tule põhja pealt. Peaks siia sobima. No kurrat, ei ole nii kauge ju. Alla tuult lenda pea siis räigelt, aga praegu küll mingit räiget tulemust ei ole. Ma selle pöörleva viskasin minu arust sama kaugele. No, olgu nii. Kui ta juba otsas on, siis ma püüan ka sellega. Vaatame kaua ma selle kuumaga siin üldse püüda jaksan. Tegelikult nüüd tuli nagu tuju sisse. Sest näed, et midagi toimub ka ikkagi. No, eks ta on alati peagi mugav olema. Aga natuke mugav võiks ju olla. Lihtsalt võsa ja palavus. See on jube kombo. Need üle vasaku käe visked ei ole ka mul kõige tugevam külg. Seda peaks rohkem harjutama. Nagu enam vähem täpselt saad, aga nagu jõudu taha ei saa. Kinni raisk. Jõnksuga tõmbas kinni. Vaatame, vahepeal ma olen nii lahti saanud. Tõmbad pingule, lased järsut vabaks. Aga siin peab ikka saama vist teisele poole või? Ta tõmbas ikka väga tugeva jõnksuga kinni. Landisin kätte. Ja leidsin ka ühe koha, kus on tugevam pinnas. Siin saab vees seista ja loopida. Kohe on palju jahedam olla ka, mõnus. Tahaks proovida siit mööda kallast tõmata. No, enam vähem vise. Kinni jäi vist korra. Õli rabamine. Ma arvan, jäi kinni ikka. Aga kuidagi liiga kergesti tuli lahti. Väike puhkus vahepeal. Ühtegi rabamist vist ei ole olnud. Ühes ma ei ole nii kindel. Aga no, võibolla oli rabamine, võibolla mitte. Igal juhul kuidagi liiga kergesti lesi lahti. Aga vahel on niisama hea järve kaldal ka istuda. Natuke jälgida, kuulata, kas ümberingi toimub midagi. Väikest kala näen siin hüppamas või niimoodi. Siis see üks suur plärts, mis oli seal taga. Ja rohkem nagu midagi sükkest vägevamat ei ole kuulnud või näinud. Aga noh, mul on seda järve veel püüda. Ta on sõike pikliku kujuga järv. Põhimõtteliselt nagu, ma ei tea, jägala jõgi sama lahi. Ja ma arvan, panen sinna teise otsa või nii kaugele kui saab püüda. Proovin nagu selle ääre läbi ja siis võibolla lõpetan. Aga noh, vaatab järgi, et päev on tegelikult alles kuski, ma ei tea, mingi 4-5 hakkab saama või. Täna on reede ka, võibolla siis pärast viite tuleb siia veel teisi kalamehi. Eks näha ole. Noh, ise ma ei tea sellest järvest mitte midagi rohkemat, kui netis googeldasin korra läbi ja vaatasin, mis foorum räägib. Seal on ka mingid vanad postitused. Seda, mis foorumis kirjutatakse, seda kõike ei maksa mingi tõenaga võtta. Et kõige paremini saad see järvest siis aimu, kui ise kohale tuled ja käid. Et teine kord saad sellisest järvest ka normaalse kala, kus foorumis räägitakse, et tühi lomp pole midagi. Kõik on ikkagi kalamehe enda taga kinni. Ja muidugi, natuke võiks ka järves kala olla. Aine. Praegu on mul siis ikka see rabala maks rapp otsas. Proovime sellega lõpuni välja ära minna. Mitte lõpuni, aga proovime sellega edasi püüda. Tegelikult tal ikka sõike väike viba on sees. See on hea, et ta tiksirgelt jõu. Tal on ikkagi see kala ujumisliigutus on juures.
No nii, lähme edasi. Siin on viskeid tehtud küll juba. Kurrat, ma panin jälle kena. Asi on selles, et mul on vilt tallaga jalanud. Ja ühel on vilt talt puudu, ehk siis puhas kumm on. Ja kui ma selle jala peale toetan, nii kui ma alla lähen kuskilt mäes, siis ma libisen ka sealt. Jalanõud tegelikult tuleks uued osta. Need on oma jagu vatti saanud ka. Nii võtid, esimene väike aug. See on nõrnad kinni. See oli ahven vist isegi või? Hästi õrnalt oli kinni. Ma ei tea, mulle tundus, ma nägin nagu punast uime. Siis ma mõtlesin, et ahven. Aga jah, võtt oli küll selline, et ta nagu tongsutas, proovis ja siis võttis ära. Okei, väga huvitav. Wobleriga ma ei teagi, kas ma ahvenat on saanud üldse. Kurret, midagi vist rabas. Ma ei saa aru, see peab ahven olema, nii teistmoodi rabamine on. See on nagu... Õrnalt võtaks kinni ja siis laseb lahti. Siin tuleb pöörlevat proovida. Tundub, et ahven on siin näljane. Ja... Lähmegi selle sama pöörleva peale, millega sain kalaga sealt jägalalt. Ja kala otsas. Tundu isegi väga väike. Ossu, rõisk. Päris korralik haug. Esitame. Oi, see kisub. Ei, mul ei ole kahva muidugi. Ossa raks! Mine ei... Mis nüüd juhtus oli see, et tross läks puruks. Mõtsin, ma lohistan ta kaldale. Peaks olema 5 kilo see tross, see kala küll 5 kilo ei olnud. Ja puruks. See võis olla sinna paari kilo ligi. Või poolteist. Eikka see vene nimega tüübi pöörlev number 3. Oi, blää. Kahju. Paistab, et täna on ikkagi võtupäev. Kala hakkab tegutsema. Aga mul on muidugi see häda, et mul sai vesi otsa. Ja ilma veete siin kaua vastu ei pea. Ma natuke veel püüan glideriga. Ja siis ongi aeg tegelikult tagasi marssida. Ma olen siin nüüd pea kaks pool tundi olen ilmselt peal olnud. Aga riided seljas on läbi märjad. Et oleks pidanud võibolla isegi ilma kahladeta tulema. Praegu jah, lihtsalt higistab need riided siin märjaks. Ma olen ikka täiesti küpse nüüd juba, aga tänaseks lõpetan ära, sest vesi on otsas ja lihtsalt ei kannata püüda, riided on nii läbi märjad seljas. Ei pea vastu selle kuumusega nii kaua. Tänane video on õpetlik lugu sellest, miks võiks olla olemas kahv. Kahvaga oleks ma need kalad välja saanud ja siin läheb kallas nii järsku sügavaks, et... Kui ei ole testinud, siis selle adrenaliini laksu ajal
nagu mõte võibolla ei tööta ka niimoodi nagu kogu aeg võiks. Ja miks ma sellest suurest haugist ilma jäin? See oligi sellel põhjusel, et ma tegelikult ise ka ju kiskusin ikkagi tamiilistada kaldale. Sest kui ei ole testinud enam põhja, siis ei taha sinna vett astuda niimoodi lambist. Järsk oled üle pea kaela sees ja ongi pekkis. Et jah, muidu püük oli äge. Hea küll, tšau!